Mayap a abak pu. Pangadyan taya pung pamagdaun ning abak. Malugud a Ibpa, kagum ning pusu nang Jesus at makianib king sakripisyu ning misa mabilug a yatu, daraun ku keka ing sablang isip ku, amanu, tula at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun. Isuyu ku kekayu at karing aliwang tau, daraun ke iting bie para karing kayaduanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin at lalung-lalu na para king kapagnasan ning kekatamung Santo Papa kaniting kasalukuyan a bulan. Ya nasa. Sagradung Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan a pusu nang Maria, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Apostol Santiago, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi, king balang panaun, iligtas me at ikabus ing kekang balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak. Daralan kasakitan pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi, at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, anak nang David, malunus ka kekami. Banal a Espiritu, pasiknangan mu kami. Mariang Indu ning Kalinis-linisan, abayan mu kami. Ing anghel ning Ginu, pepabaluan ne ing Birhen Maria, at kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu Santo. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Ani ku alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. At ing Dibinu Berbo, mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga tiyan mu, Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apekiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti, kang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Itang taule. O, laya man. Payabak pu. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Apimuar, Richard Paulo Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, Joshua, Joshua Tayag, Jane Giao, Rosario Gasa, Edgardo, Edwin, Renato, and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Wiley, Midel, Winston, Jenna, Ashley, Maisy, El Sunrise, Jocelyn, Evaristo, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Hansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Manlutak, Jay and Chi Carreon, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Ched Alfonso, Sikat and Almario family, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Noli Lagman, Melvin Lagman, Il and Malu de los Santos, de los Santos Sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Kevin and Cielo de los Santos, Luis Vianney and Bianca de los Santos, Shane James, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon Vincent and Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando, birthday nang Ronel Capati. Para king makapagsubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jenalyn Bundalian, Franz Saldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary, Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilio, and Ethan Digi Coamo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Jacqueline Bautista, Rico, Vesi, and Chen Chen Dueñas, Minerva, Concepcion, Carissa, Marie, Charmaine, Ronilo, Rain, Jasper, and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Berinia Manugid, Martin and James Palo, Betty Ong, James Benedict Layug, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Chena Malyari, John Alfred, April, Alina Marie, Anika May, Alfredo Kayanan Jr., Patrick Miguel, TJ Castro, PJ Polintan, Joshua Angel Angeles, Jose Ocampo, Aurora Domingo, Kotek, Rosel and Eric, Freddy, Froilan and Jane, Fritz and Tina, Ivy and Froilan, Nicolas and Gemma Bel Dizon, Christine Dayan Santiago, Ernesto Bolus, Sean Francis Mutuk, Sonny Mutuk, Luis and Glenn Ledesma. Para king malaguang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Inco, Josie Inco, Terry Davis, Meli Manlutak, Ernesto Bolos, Cesar Biscocho, Rina Kayanan, Josie Igco, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Olivia Hunt, Alfredo Kayanan Jr., Jose Romero, Chona Malyari, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Eddie Gilas, Niña Ley Gonzalez, Gilbert Gintu, Jesus Calaguas, Clarita Capulong, Santi David, Il Alena, Mercy Alena, Virilio David, Dorita Paguntalan, Diosdado Dabu, Filomanio Manlutak, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Consuelo Calma, Sol Yap. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Evelyn, Aguas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamicar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynalda, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jose, Boy Between, Pedro, Leander, Orense, Elena, Julian, Julian Roque, Lydia Paule, Benedicto, Arsenia Yingco, Maria, Arsenia Cruz, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Epifania, Epifanio, Maria Yingco, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Jennifer, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair, Sunrise, Jose Lopez, Fortunata, Jose, Jose Gasa, Jesus, Maria, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Olica, Ramses, Stala, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben, Senior, Alfredo, Senior, Teresita, Saturnino, Eduardo, Valentina, Parico, Eustaquio, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Consolacion, Romero, Priscila, Toledana, Armida, Capondon, Rosalinda, Serafin, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Cornelia, Segundina, Zita, Hermihilda, Hermildo, Julieta, Alejandro, Ernesto, Alfonso, Denicio Roval, Francisco Domingo Senior, Conrado Ocampo, Raquel Ocampo, Consolacion Magtoto, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Gliceria, Fresi, Zenaida, Feli, Carlito, Eduardo, Felisa, Brigida, Julieta, Ove Karel, Joan, Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita, Testavid, Castor, Uring, Santiago, Erning, Sevilla, Jose, Apolonia, Maria, Miguel, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Among Damaso Yingco, Juliana, Corazon, Claudia, Eduardo, Calma Senior, Lucina, Etulio Calma Senior, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Nicolas, Apolenia, Herminia, Hermini Higla, Victoria, Pablo, Conrado, Marivic, Antonia, Gloria, Martin, Manalili, Sani Diaz, Victoria, Ruben, Bartolome, Beatriz, Marciano, Teresita Cortez, Lourdes, George, Maria, Julieta, Nel David, Guillermo, Roel, Alnurpo, Diosdado, Rosario, Santos, Antonio, Asinta, Santiago, Antonio, Rosario, Wenceslao, Dominga, Joaquin Junior and Senior, Juanita, Dolores, Jesus, Noli, Salvador, Mariano, Paula, Consolacion, David, Amelia, Tayag, at lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pagmasusyan taya pu ing kanam a Domingo ning karaniwan a panaun, ing tauling Domingo bayu taya luban king daratang a Miyerkules, ing panaun na ning Kuaresma. At kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, sisyan tala pa mu ding kekatamung kasalanan, at manigapu tamu king Ginu ba na katamung patawaran ampon pasiknangan. Ginu, ikang dinatang ban manintun karing malilili king dalan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ikang dinatang ban midaun king bie mu para kekami, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang mititipun antimong metung karing anak mung misalbag, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepakayap mu kami ibat king kasalanan a misasagsag kekami, at ibat king panlalawe mababa karing aliwa. Saupan mu kaming manakit anggang king lupa ning makisakit a lepra, king larawan nang Kristong maraya king krus, ban makisanmetung kami king dapat ning pamangabus, at ipamalita mi karing kapatad mi ing pakalulu mu. Iti ngan aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Levitiko. Ing Ginu sinabi na kari Moises at Aaron, nung ating lunto, pasa, o baya, o kalbag king balat ning metung a tau, sukat na kong magsuspetsa king atin yang lepra king balat. Inya kailangan yang idala kang Aaron a saserdote, o metung karing saserdote a anak na. Ideklara neng e ya malinis uling ing sakit na a linto king balat nang buntuk, lepra ya. Ing ninuman taung mikalepra, sukat yang mag-imalan gabak-gabak at gutgut a buak. Sukat neng takpan ing ngusu na kabang kukulisak na, "Marungis ku, marungis ku." Kabang e mamako iting sakit, sukat yang ibilang marungis, inya kailangan mibale-bale yang makayaparti, sukat yang manuknangan lual ning kampamentu yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Busal ning kasakitan, ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Ikanta taya. Busal ning kasakitan, ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Busal ning kasakitan, ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Maligaya ya ing taung mipatawaran a kasalanan, at mipanupaya king keyang kakulangan. Maligaya ya ing taung king Ginu alang atrasu, at alang kapamiraitnan king keyang pusu. Busal ning kasakitan, ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Busal ning kasakitan, ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Kanita linapit ku keka Ginu, at pisyag sablang kasalanan a makasalikut kaku. Ngaku, ikumpisal ku king Ginu ing sabla kung kasalanan, at keka namang deyu ing beyata ning kasalanan ku. Busal ning kasakitan, ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Busal ning kasakitan, ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Tumula ko king Ginu, tumula kayu ikong banal, ikong sablang ating malinis a pusu, tula ikulisak yu. Busal ning kasakitan, ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Busal ning kasakitan, ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Busal ning kasakitan, ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Busal ning kasakitan, ika Ginu ing yayausan, at aku kekang pangapnuan king tula ning kaligtasan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, nanu man ing daraptan yu, mamangan ko man o miminum, daptan yu ngan king ikaligaya ning Dios. E ko babie kasangkanan king pamikasala ning ninuman, Judio o pagano, o ring galame king iglesia ning Dios. Antimo ing daraptan ku, pagkapilitan keng pamatulan ing metung at metung king sabla kung daraptan, e para king ikakayap ku, nune para king ikakayap ding sabla balang miligtas. Makitulad ko kanaku, antimo ing pamikitulad ku kang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Linto ya busal tamu ing metung a maragul a propeta, dinatang ya ing Dios, ba neng iligtas ing keyang balen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Lepitan ne ning metung a leproso a ni Jesus, siniklaud ya king arapan na at migmakalunus ya. Nung burian mu, apakayap yu ku. Melunus i Jesus kaya inya gewang ne ing gamat na, tigkilan ne kagnan ning sinabi na kaya, "Buri ku, kumayap ka." Kanita mu rin mewala ing lepra na ning tau at kinayap ya. Adagad-agad neng pelakwan Jesus, kaybat nang maigpit penabilin kaya ing makanini, "E mu pamalita iti kaninuman, mayap a munta ka at pakit king pari, kaybat midaun kang ain agpang king inutus nang Moises, ban patunayan karing tau king ika kinayap na ka." Meko ya ing tau, dapot nu ya man miras, pamalita na mu rin karing aliwa ing mengapalyari. Uli nita i Jesus e ne milub lantaran king isanu pa mang balen. Makagyu na mung atyu ya king lual balen, karing makailang a lugal, at karin e pagsarian ding tau, manibat karing miyayaliwang lugal. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Metung pu karing potang magdili-dili ku, metung pu karing makapagpasaya potang ala ku pung balung gawan. Yapin pu itang balikan ku ing kanakung kayanakan, ne pu. At metung pu karing agaganaka ku kanita, minsan, e nya pung minuli ku kekami, kilkal ke pu ing metung a paradul. At anya pung mangalkal na ku, ikit ke pu ing metung a lumang pitaka. At keta pung lumang pitaka nga ita, atin ku pung ikit litratu na ning baby, ne pu. At ini pung litratu nga ini, tatalan yang, balu yu naman pu kanita, e naman pu ing pialu ngan, e naman pu cellphone. Ing pialu ngan pu kanita, matunud ne ing anak, denan me sanduk, ne pu. Denan meng palis. Nanu mu ing ibie mu king anak, matunud ne. Inya pu nyang akit ke pu ining litratu, mga 2 years old. Atin yang tatalnan polbu, ne pu, retang polbu. At ngaku ke sarili ku, "Ninu kaya ining anak a ini?" ngaku. Tinipa ku pu, maglutu ya pu i ima ku. At anyang pakit ke pu kaya, ngaku, "Ma, ninu ining baby nga ini?" ngaku. "Kapogi na pa mu," ngaku. Linawe na ku pung ima ku, ngana, "Ay, Among, ika yan," ngana kanu, ne pu. Menik ku pung pasibayu, linub ku pu king banyu, linawe ke pu ing salamin. At anya pu lawen ke pu ing litratu na ning poging baby, at linawe ke pu ing sarili ku ke salamin, ngaku, "Ay, nang milyari," ngaku pu kanu, ne. Masaya ku pu ustung magbalik ku pu king kayanakan. Uli pung dati, ngaku pin pu kekayu, masaya na ka, gumulis ka mu keng dalan. Makapagpiku na la ring anak, ne pu? Gumulis ka mu keng dalan, makapagsabat-sabatan na ka. At miyaliwa pung pialung. Pero ngeni, agyang yaku keta pung panaun ku, ikit ku pu nung makananung ding anak, angga na ketang sinalikut la karing bale, uli na pin meimbento la ring miyayaliwang devices, ne po. At metung pu karing pipialungan mi pu kanita, ne, maliban keng jolen, ne, postcard, ampong miyayaliwa pa, linto na la pu retang ausan da pung brick game, ne. Ay, kamuran da mu pu reng brick game kanita, ne. Halos ala la man pung dinalan a pesos, makasali na ka dian me mung baterya. Metung pu karing papialungan mi kanitang linto, bat la pa pu karing aliwang bansa, retang ausan da pung Tamagotchi, ne? Deta pung Tamagotchi nga reta, atin ka pung pet, malati ya mu pung device. O neng itang pet mu, kailangan pakanan me. Neng kai pakanan me after 4 hours, neng kai akit me, black and white la pa kanta. Atin yang Z, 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 ay, megigisingan kata, matudtud ya ing dinosaur mu, ne po. Ngeni pung buri meng mabie, nang gawan mu, pakanan me, agyang migising kang ganing aldo, kailangan meng pakanan. Uling ustung e me pekanan ketang oras, ay, kinabukasan, mete ne. Nang gawan mu, tulsikan me ketang gulut itang device, reset meng pasibayu. Metung pu karing e ku akalingwan, anyang anak ku pa. Deta pung amanuan dang Kisses. Aliwa pu retang chocolate. Deta pung mangalati la pung binutil, balamu kandila lang binutil. At deta pung Kisses a reta, ala pung kabanglu. Ing gagawan mi pu kanita, kabit mu la king bulak. At kaybat denan mu lang alcohol. At potang dinan meng alcohol, palub me king kekang paradul. At ing kapaniwalan mi pu, manganak la, ne po. Inya pin, aku naman pu, agyu ku pung patunayan king sarili ku, uling kagising ku, deta pung binubinutil miyayaliwang kule, manganak la pin. E ku naman pu balu nung tutu, e ku balu nung matudtud ku, i atsi ku, daragdagan na la, o i ima ku, daragdagan na la. Pero kagising ku, masaya ku. Bakit? Potang maniwala ka, atin kang panayan. Masanting ka disposisyun. Uling balu mu kagising mu, itang panayan mu, mipaltutu. Ing aus pu karin, kapanwalan. Ating panaun e la dadagdag, pero maniwala ka, manganak la. King ebanghelyo pu ngeni, akit taya pu ing pamiyaliwa na ning kapaniwalan ampo ing kasalpantayanan. Dimdam tamu pu nung makananu king mumunang pamamasa, na pota kanung ating taung ating kalbag keng balat, malutu ya balat, ing aus da pu karin lepra. Lepra. Ing aus da pu karin ketong. Ing aus tamu pu kasi o ing lawe tamu karing ketong, yapin detang bukul-bukul king balat, kaybat magnaknak la, ngara. Pero king panaun na pu ning Ginu tamung Jesucristo king Biblia, miyaliwa ya pung itsura ing sakit king balat a ausan da pung ketong. Pero ustung magkaliskis ne ing balat mu at bilug-bilug ya't miyayaliwang malutu ya, ing gawan da pu keka, ilako da ka king komunidad. Palakwan da ka, papuntalan da ka king ilang, papuntalan da ka king disyerto, e ka makapakiabe king pamanyamba, e ka makapakiabe karing tau. At potang ating taung lalapit keka, nanung gawa na? Ing sabian at gulisak mu, "Marungis ku, marungis ku, e yu ku lalapitan." Migbanda ya pu karin ing Apung Ginu. Ikit ne pu ing metung a leprosuan. At ngana ning leprosuan kaya, "Siniklaud ya?" Ngana kang Jesus, "Nung burian mu," ngana, "kumayap ku. Nung burian mu, kumayap ku." E na pu sinabi ning leprosuan, "Ay, ika i Jesus, magbakasakali ku sana. Baka pwede ya ing powers mu." E makanyan ing sinabi na. Linapit ya king Ginu at sinabi na, "Nung burian mu, kumayap ku." E ya migbakasakali. O yan ing aus a kasalpantayanan. E ka magbakasakali king Dios a lalapitan mu. Kaluguran kung kapatad, kinayap ya. Bakit? Buu ing kayang kasalpantayanan. Yan ing maragul a problema kekatamu. E ya makagawang milagru ing Dios king bie tamu. Bakit? Uling neng kai mumunta tamu mu king pisamban, magbakasakali tamu mu. Mumunta tamu't lalapit king Ginu, baka sakali ibie ne. That is why God can never work miracles karing taung magbaka sakali mu. Kareta mung taung maniwala mu at aliwa yang diling paniwala king kasalpantayanan. Minsan, kaybat na pu ning misa ku king metung a baryu, dinakit na ku pu ning metung anak na ning palanya kanser. E ku na pu sabian nu karing baryu. Anya pung atyu na ke pu ketang bale, ikit na kami pu nitang siping dang bale. Kaybat ngana ketang mindakit kanaku, "Ay, o tatsu ya mu," ngana. Mekibat ya pu ing mendakit, "Ay, palanya ke, Ma," ngana, "ay, wari masakit yang kanser," ngana. "Ay, kasuelu mu, detang anak yu nga mu," ngana. Mekibat ya pu ing mendakit kaku, "Wa pin," ngana, "baka sakali kumayap ya," ngana. Atin ku pung kaluguran, makanyan mu naman. Dinatang ku lanyan ke ima na. Bayu ku pu maglanya, kutnan ku la pa pu reng abe ku, ding kamag-anak na. Ngaku pu karela, "O, bayu taya lanyan ima yu, maniwala kayung kumayap ya?" "Tabalu pu, Among," ngara. Balu yu pu nung sinabi ku? "O mako, naku," ngaku. "E yu ne sasaling panulu," ngaku. "E yu ne sasaling nanung kailangan na. Tipunan yu na la mu ring pera yu, panayan yu neng mate," ngaku. Uling kaluguran ku la pu, balu da pu, aintindian da nung bakit ku pu mimua. Papalanya, palanya kayu. Kaybat sabian yu ke sarili yu, baka sakali kumayap ya. E na ko palanya, nung e ko pala maniwala. Ikayung dinatang anyang magbigla nyang masakit anyang Biyernes. Nung dinatang kayu keti, pepalanya kayu king Apung Ginu, at e kayu maniwalang kumayap kayu, manyayang kayu mung wawa. Nung dinatang kayu pu keti, lalapit kayu king Apung Ginu karing kayadwanan yung mangasakit at karing mayap yung intensyon, at kaybat sabian yu king Apung Ginu, baka sakali, manyayang kayung panalangin. E ya kapilan man makagawang milagru ing Dios karing taung magbaka sakali mu kaya. Inya pin pu, nanu pu ing Tagalog na ning amanung kasalpantayanan? Kutnan da kayu pu, manyaman yang daramdaman king Tagalog. King Kapampangan ing aus kasalpantayanan. King Tagalog, nanu ya pu? O, pananampalataya nga tamu. Pero balu ye pu ing pronunciation na nita? Pananampalataya. Adwa ya pung amanu, nanam palataya. Buri nang sabian, ing taung sasalpantaya king Dios, nanamnaman na itang pamagtaya na. E ka pwedeng salpantaya nung e ka pwedeng taya. Ing tataya mu sanu, ing mabilug mung bie. Inya ausan tayang kasalpantayanan, uling tataya tamu itang mabilug tamung bie, e tamu magbaka sakali. Inya inyang minunang panaun dakal milagro, uling biasa lang taya king mabilug dang bie ring tau. Na balu da king sarili da, ining Dios a lalapitan da, tutu ya. Ining Dios a lalapitan da, e la dapat magbaka sakali. At agyu dang itaya ing mabilug dang kapanwalan, uling ing Dios a ini tutu ya. Nya kaluguran kung kapatad, e na katamu agyung pilitan ning Apung Ginu. Inya nung bisa kang magmilagro ya king bie mu, sumangid da ring e gana-ganang kasakitan, namnaman mu na tataya me ing mabilug mung bie king Apung Ginu. Katataulian pu, pamilyar na ko pu kareng painting da ring ning kekatamung pisamban. At e ku pu balu nung apansinan ye pu itang sinabi da ne pu siguru kekayu, itang mumunang painting ketang pasbul mayul. Deta pung e makabalu pa, at e de apansinan, pota pung lumual kayu karin ko pu lumabas. Talanga kayu pu, akit ye pu ing painting. Ing painting pung mumuna nga ita, akit ye, ing Ginung Jesus, kakatuk ya. Ikit yu ne pu ita? Kakatuk ya. At pansinan ye pu, makapagtaka ya pu ing pasbul. Ala yang doorknob. Ala yang pibuklatan. Niigutan na la ya e. Impu palang eksplanasyun na ning painting a yan. Anya la yang pibuklatan. Ing pibuklatan na na ampo ing doorknob na, nung doorknob ya man, atyu king kilub. At makalub ya mu ing kakatuk a Jesus nung buklat ne ibat king kilub ning taung makatuk nang king bale. At nung lawen ye pu, makanyan ya naman ing pusu tamu. Ala yang patugut kakatuk king Ginu. At nung e taya buklat ibat king kilub ding pusu tamu, e ya kapilan man milub ing Dios. Ing Dios e na katamu agyung pilitan. Kaya mu, e ya makagawang milagru karing taung makasara pusu. Nya kaluguran kung kapatad, o yan ing panagkat na ning ebanghelyu kekatamu. Lalapit tamu king Ginu, e ka magbaka sakali. Nung bisa kang magmilagru ya ing Apung Ginu king bie mu, itaya mya mu naman ing mabilug mung bie kaya. Amen. Pasyag taya pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Libutad da ring kekatamung isipan karing problemang daratang, karing krus a bubuat tamu, at karing egana-ganang kayaduan tamu. Manalangin tamu king Ibpa, ban kanita ipakit ne kekatamu ing dalan king itaya tala ring mabilug tamung bie ing kekatamung kasalpantayanan kaya. Nga tamung manalangin, Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kambe ring sablang magdulap kapatawaran at pamikakasundu, yaklis mi keka, Ginu. Kayabe ring anggang mipatawaran na, pupurian da ka, O Ginu, at ngaming sasabi, Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kambe ring sablang ating lepra karing katawan da o karing pusu ra, kayabe ring anggang katubale ra at sasaup karela, pupurian da ka, O Ginu, at ngaming sasabi, Ibpa, pakiramdaman mu ding panalangin mi. Kambe ring sablang sikwil na ning karelang komunidad, kayabe ring anggang matulang tatanggap karing tau at misusubli king karelang dignidad, manalangin ke keka, O Ginu, at ngaming sasabi, Ibpa, pakiramdaman mu ding panalangin mi. Kambe ring tatangis aldo't bengi king karelang lumbe at lungkut, kayabe ring mekatagpung kakaluguran a sumaup karela, pupurian da ka, O Ginu, at ngaming sasabi, Ibpa, pakiramdaman mu ding panalangin mi. Kambe ring misisinup king daralanan dang kasakitan, kayabe ring anggang makidamayan karing aliwa at miyayangat karela, pupurian da ka, O Ginu, at ngaming sasabi, Ibpa, pakiramdaman mu ding panalangin mi. Oreni pu ring kekaming panalangin, o Ibpa, saupan mu kaming mitaya king bie mi keka. Iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming malugud, reti sanang ain mi linisan da kami tibayu sikanan, at king pamanupad mi king kaburian mu, papangaintuliran da kami king ablas mung alang angga, iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Pasalamat tamu king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Manibat king kayaslag ning aldo angga na king kayalbug na, iting kayaldawan banal ya. Uling king aldo Domingo i Kristo sinubli yang mebie para kekami, at layun nang tinabi ing dalumdum ning kamatayan king sala ampon bie e malyaring kumupas. Kaniting aldo ning Ginung sinubling mebie, titipunan na kami, papahayag ne ing amanu na, ampon pipirasuan ne ing tinape ning bie para kekami. Bista man ing kabengian isara ne iting Domingo, ausan mu kaming mibie-bie king alang anggang sala, ing e mapupupus a aldo na ning Ginu. Uli nita, kagum da ring sablang koro ring anghel, kambe da ring sablang upaya na ning banua, papasyag mi ing ligaya mu, layun makiugne kami king alang angga rang dalit, at ngami ngan pung pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Kasanmetung ning kabilugan a banal a kapulungan, mitipun kami kaniting aldo gewa mung banal, at layun mitutula uling gewa mu kaming bayung lelangan king Anak mung sinubling mebie. Uli nita, o Ibpa, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, O Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya pu keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, magpari, madre at relihiyoso, ding sablang makatagulaling keka at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan me ing anak mu i Gilberto, a inaus mung meko keti king yatu, anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king pangasubling mebie. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la sana at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, pagamu-amu mi. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, kambe nang Santiago, at kambe da ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, Ibpa mayupaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang dangal at ligaya keka mangga man king alang angga. Tataya king pangaDios na ning Dios, maus tamu king Ibpa. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan mi agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, o ining Ginung Jesus, ing tune tamung apanaligan karing ligalig na ning bie, mapalad tamung tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu, Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub mu sana king ikaming mesese kaniting maligayang pamangan, pagdulapan mi yang parati iting tinape a tune makapagkalam bie kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. Atyu na la pu ring kekatamung programa, ding tuntunan para king kapagmasusyan king kilub na ning panaun na ning Kuaresma, Malialdo, at ing Triduo na ning Paskua. Manikwa kayu pu kareti king kekatamu pung opisina, angga pung ating maka-print, ne pu. At deni pung ring gamitan tamu ban kanita, guided tamu pu karing selebrasyun tamu, at gamitan tala anting giya, ban balu tala ring oras at aldo. Dapot buri ku la mu pung i-highlight ding kekatamu pung selebrasyun king daratang aldo, lalung-lalu na pu itang Martis, ing Martis ning Miserere, atin tamu pung misang alas 6 na ning abak, itang usual pung daily mass, itang alas 6, 5:30 na pu ning gatpanapun, yapin ing ritu ning pamanyilab palaspas a magawang abu, at alas 6 na pu ning bengi, yapin ing ritu ning pamagpenitensya, ban isadya tala ring sarili tamu king panlub tamu king panaun na ning Kuaresma. Martis ya pu ita, Martis ning bengi. Ing Miyerkules de Ceniza o ing Miyerkules na ning Abu, atin tamu pung atlung misa, keta pung February 14, Ash Wednesday, atin tamu pung alas 6, alas 6 ning abak, alas 12 ning ugtu, at alas 5:30 ning gatpanapun. Ulitan ku pu, king Ash Wednesday, king February 14, atin tamu pung misang alas 6 na ning abak, alas 12 na ning ugtu, at alas 5:30 ning gatpanapun. At katataulian pu, kaniti pung aldo ning kapigaganakan king Nuan a Virgen ning Lourdes, pangadi tala pu at yabe tala king kekatamung panalangin aldo-aldo, pero dapot lalung-lalu na pu ngeni, pangadi tala pu ring kapatad tamung magkasakit ampo pu ring sablang masakit. Ita mu pu, dakal pung salamat, talakad kayu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Ing taung lalapit king Ginu, tataya ya, nyausan yang kasalpantayanan. E malyaring gawang milagru ing Ginu karetang taung magbaka sakali mu. Ding taung sasalpantaya, biasa lang tataya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni king lugud at kasalpantayanan king Dios. Salamat king Dios.